Dongkam tahun kumti patir piponsi okke jora dim katereka sai kede. Dipo India long nong che thangklong bazar India long pinaan ape ri hormo hortar phan phokep ador ke kompen ki pipon. Rong kimia hawar along ides la pente bikom asar lang ki unatuma phan karchupona sai kidei. Kefe tumpater pi ponsi long hong aso kapangreng ase ke ki pila pente scientifics arona teng peng kapangreng nenge arona pathak cerok tok amai kangni. Dongkam tahun kumti hin pen ani bang lang ok bi ok phak ok bo ok kijor kelana dem long pidera pisitami adim long kachindo de der pathak dongkam tahun kumti hin pen kachi kimrep adim ki pripona sai kedeng. Kidamtang penangan ani pen dongkam tahun kumti chairman akhai tulisram ronghang lapente vice chairman Ren Singh Timung alang litum patir pi ponsi lang ok bi ok pen lang lok chujor chulang adim stami kim pipono. Bazar India long men phan phokep ador kichum hek anam ki pidet apothak radatum manghusi hada hormu hortar kenam jia phan che jogamatsi uni bangso pothak parda kachini jia phan karjo hut ke thana tengki aban hormu ki do anam kichum mate phan phokep ador ki kompetsi plo lapenda kimi hormu nang le thuji pusi ningje anpart ham phang so tum tangka ke hang mate donation aphan penang ana tangka damlo laheno kisu nailu puta chethan anparta lahai kisung hut imit biren rong pia phansi paching ki toy puta pherangker karjo hut than pachini dun news desk report news 10 for Karbiang Long. Singhason constituency angkang rong kimi sarbang kep amai pen pathir pi ponsi pini rong asara hem acha tayalong edes la pente bikom asalang ki uno sumaratum phan karcho mai ingni bangso mai long rong asar Harendra timung pensi mai charipon mai long hisar paman ben kecetong dun lake duar disa mujadar doloi sing terang cetong dun anparta Lukhinath teron Lawrence timung Jen Singh be atum pen chenglok pinan ki thikiding tum cetong dun si mai long RDP dun mai long edes asalang kiun Robinson ingti 36% binong timung 58% apente bikom asalang along kiun dun bang Roslyn timung pi 40% sose chepalong dunsi alang lituma phan man pc archo pon Karbi Farmer Association chek pen KFA hin pen Karbia khai ka paching thur ponja aphanpura manager gop PPC com BPF lapente Karbi Farmer Association atum chelang pet pen chepatir pi ponsi asono sona chili keron lapente longhong asukeron asai dengpo Kidu keba rat mate sai ka chuti kia rara tuma phan ake joy pen sik pipa jerpon Khiruni pen berta pangda pon Ren Singh teron News 24 Karbiang Long.